Sa ou manatu e fai pea lau mata leaga o lea e fai ma maligi ou loimata. A o le i faia se tala e muamua ona ou faatulou, tulou, tulou lava i le malu o le Atua, i le afioaga o le Atua, ua mamalu ma paia ai le malu nei. Faatalofa i ou aiga i ona tafa e fia, Sataua, Fagasa, Satupaitea, Faiai, Vaimoso, Vavao. Ua ou le faalagina outou mamalu, aua e sili lava le mamalu o le Atua pei ona i ai lenei aso. Ou te faatalofa aloaia i le Soifua Maloloina, le Matagaluega sili ona pele i lenei aiga. Malo faafetai. Lagona e le tino, malie mata e vaai, a o le loto ua sili ona fiafia i la outou molimau ma la outou pesepesega. Malo faafetai. Tausisoifua, Peresetene o le Asosi, Tamaitai ma Faatosaga Samoa, malo faafetai. Lo outou valevale alofa ua faatino i lenei aso. Na o le Atua na te tauia i so o se auala. Faatalofa aloaia i lau uo, po o le sa pele i lou tagata, le Tofa Gafili Shem Leo, le o lo o faauluulu i ai le Matagaluega a le Palemia a Samoa. Faafetai, faafetai lava. I lalo o lana taitaiga o lo o galue ai Kerry Alapati Aukuso, aemaise foi o Agafili Shem Leo mo le silafia, tasi lea atalii o lou uso faifeau o Siaosi Selesele sa faafailele a o i Tufulele. Le mamalu i le tele o Matagaluega a le Malo pei ona molimauina teu fugalaau ma teutusi aemaise meaalofa eseese. Faapito gafa sau faamatalaga i le Ekalesia le Susu o Mataia, alaalatai igoamatua ia Une ma Manuleleua, aemaise le Ekalesia i ona tupu ma ona ee. Faafetai tele, faamalo le alofa, faafetai i lo outou silasila ia Ufagalilo Liufau. Sa tapena lau molimau e itula atoa ou te tautala ai, aua e le mafai e le minute po o nai sekone ona faamatala le ma mafutaga ma lou tuafafine. Ae ou te amata atu faapea, o Leofa, o lona tinā o le Sataua Fagasa i Savaii. O lona tamā, o le matou tamā lea, o le Vaimoso, o le Satupaitea, o le Faiai. E toa-20 le fanau a le toeaina o Selesele Faaaliga Fauatea Tafito. E toa-13 matou e ifo mai i le tinā e tasi, ae toafitu isi usuga a le toeaina. O le maliu lenei o Leofa, atoa uma i ai le 20 tagata. Vagana lou uso o lo o gasegase i Niu Sila, a o lo o i ai ana alo ma fanau na molimoli mai valevale alofa. Tasi lou tuafafine po o le uso o Leofao o lo o i Sydney, Australia, ua nofo i nofoaga o tagata ua tau faaletonu le mafaufau, se i tulou. I le aotelega o le 20 tagata, maliliu nisi o latou. Pei ona i ai teine i le faavasegaina o tamaitai po o uso i le aofao, e toaono tamaitai i le matou tina lea, le Sataua. Ae toafitu tama po o ona tuagana i le tina e tasi. Ia ma isi la usuga o lo o alaala mai nei i le mamalu nei. O le uiga o lau tala e faailoa atu, maopoopo uma matou falefanau i lalo o le taitaiga i lenei vaitau a si ou tuafafine ma au. O ia uso e toatele, e tasi lava lea i Samoa, na o lou tagata, ia aemaise si ou tuafafine matua lea, ia e toatolu ai latou i Samoa, ia lea ua alu. E le se mafutaga faapaole le upu ma le tala, o se tina faituagane, aemaise au o le matai, ou te matai Vaimoso, le sao o le aiga i Vaimoso, ou te matai i le Asiata i Satupaitea, o le sao o le aiga i Satupaitea, ou te Tuisalega i Faiaai, o le sao o le aiga i Faiaai, ae le gata i lea o le aiga o lou tina. Ou te suafa po o le igoa Valasi, Luapitofanua ma le Lafai. O le uiga o lau tala, e le o tau faamalaulauina atu tulaga ia, a o le agaga autu, o ia mea uma, mafua i le tautua ma le osi aiga, aemaise lo matou aiga, lo matou tina, lo matou tama ia Vao, leai se tulimanu. O le maliu o le Ofao na mafua mai ou te tautuaia Savaii i le mea lea na o ai a o la ou tai i Initia. A o le uluai taimi lea na oo ai le Ofao ia Vao i le aiga o le tina o le matou tama, i le falefalega Tuipoloa lea e alaala mai, Ekalesia Metotisi. Ia o tala na ou maua, e oo lava i mea o pese, e siva i luga o le wheelchair. Ou te faamaonia tele le saunoaga a le taitai lea o Soifua Maloloina, o le Asosi. A oo ina fiafia, o le matua fiafia. Ae a oo foi ina faalii, o le matua faalii. A oo ina oke, oka, e te le fia faalogo. Moni le molimau a Tiamalolo, o au e laveaia si ou atalii. A faatootuli e le afa ae alu i le maketi fai ana faiga pe fai ana faatau, e manao lava le afa ia foi atu la e tootuli. Moni lelei. A o ia faiga, o le alofa e moni. E le manao le afa i se fanau faalolo, po o se fanau e tafafavale, se i tulou. Moni ia. O le fanau a Alapati Aukuso na tausi e le Toeaina ma le Loomatua Valasi aua ia Leofao ma Aukuso, e uunaia e Leofao ia tata laau, ia o e fai pese. O lana tala ia au i isi aso, e manao e tatai mai tamaiti ona omai lea nonofo i i ae vaavaai i le aufaipese, ae le i taitai ona ataina se laau. O le agaga ina ia pue le mafaufau. O le a le mea lea ua i ai? Ua faipese Kelly ma Taulafa mo le Ekalesia lenei. Fai mai le mau o lo o tau momoli atu i le failauga e 7 o lona fuaiupu muamua. E sili le amio lelei ma le tau lelei i lo le suauu manogi lelei. E sili foi le aso e oti ai i le aso na fanau ai. A silasila i taimi o maliu le Ofao, oka, e le faamatalaina. le alofa o tagata. O ana uo, tele o tagata ou te le masani ai, tele o latou e gasolo mai, aemaise le fale. O le tautua ai o le mea lea e tau o le tautua matavela. Le afusiga ma le afutoto i le tautua. Ua ou misia lava lou tuafafine. Aua e ui lava i tama uma, ae pei o au e pele ia Leofao. Leaga e ma te mafuta, ma te talanoa, taeao, aoauli, afiafi. Le ala lea na matuai ou misia ai ina ua ou toesea i sina taimi puupuu, ae tau atu ua i le falemai. Na ou sau mai Initia i le aso 12 o Me. Na valaau atu ia te au ma sautau mai ia te au, Valasi, o lea ua ou faamaitea lou aso fanau. E manao e potopoto uma mai ou uso ma ou tuafafine ma fanau e fai lou aso fanau. Ae faafofoga mai latou ia na taupule ma Leofao, na vili uma e Leofao uso ma tuafafine. Talofa e! Sa ou fai ai, aua e te faia lena mea. A o lou 70 tausaga, le aso 15. Na ou taunuu i le aso 12, ae aso 15 le aso Faraile, e tou te silafia la au. Na ou iloa loa ua mai Leofao, ou faapea, leai la se aso fanau. Ae na sao lava. A, na sao lava. Na o le toalua lava tagata na faamaitea lou aso fanau, o le ma femeaai i le afiafi lena, o le afafine po o le atalii o lou, po o le tama a lou sister, lou tuafafine. Fai atu, ou te iloa lenei lou aso fanau alii, alii mai Fiti. Aka se tama o alii mai Fiti, fai mai, fai la, fai se taloto, tatalo oe, na ai loa le ta meaai, ae faamanuia lou aso fanau. Toeitiiti lava maliu lou tuafafine i lou aso fanau. O le aso 18 na maliu ai, a o le aso 15 lou aso fanau. Se tinā po o se tuafafine pele ia te ia lona tuagane matai, o lana tautua, oka. O lau tala la e faafofoga mai le Malulei ma ou tuafafine laiti, e le toe maua se Leofao. Ou alu atu i le fale, ou vaai ua matua empty atoa le fale. Po o a teuga la e i ai, ua leai se lelei ia te au. Mafua i se a? E ma te vaavaalua i taimi uma ma mea uma a le aiga. O le ala malosi lea o lou tagata, ae talofa e. Pele ia Leofao, pei ona vaai mai i lau gaioiga i aiga, fesootaiga o aiga, e taumulimuli lava. Ia, a fia o la e sa fai lau tala, maumau pe ana e nofo mai i luga se i silasila i ou aiga. Leai se aiga e le o mai. Leai se aiga. Faafetai i le vaai ma le maitau. Fai lau tala i le soifua maloloina, le olaga atoa o Leofao o le soifua maloloina, 49 tausaga o lana faamatalaga ia. Na amata mai le Nurse Aid, lea na molimau ai John Atino. Aumai lava i le First Aid, pule le HTU. O se tagata tauivi, se tagata taumafai. O mea ia e le galo ai tuafafine. Ese le taua. Ae o le a ou tau atu le mea lea. O le tele ia o le sao o lenei aiga i le soifua maloloina. Lea e pele ia Leofao. Fai mai lava Leofao o le soifua maloloina. Ae ina ua ou tulai mai e Minisita o le Soifua Maloloina, talofa e ua le toe galue, ae tele lana tuualalo. O ia foi na te aumaia le tuualalo e moni ma faamaoni i le mea o lo o tutupu i le Matagaluega. Sa ou malosi ai ma ou iloa. Na ona ou fai atu o le matou aiga e tautua tele i le soifua maloloina. O lou uso matua lava o Seiuli Taulafo, sa uluai Minisita foi i le soifua maloloina. O le ulumatua lea o le matou fanau. Ae ou toe alu atu foi au, ou toe Minisita o le Soifua Maloloina. A o le aofaga, o le fomai resitalaina tamaitai tausisoifua. Sa naunau ia avea lana fanau ma suli o ia i le galuega, a lea ua i ai Asiata, lea ua i ai le tamaitai o Josephine, aemaise o Salona o se paolo e malu ai ua galulue uma i lalo o le soifua maloloina. E le toe tele sau molimau vaai atu ua ta le taimi, ae i ai le mea taua ou te fia tau atu. I le ma mafutaga ma le aofa, a ou tama, ou te le i matai. O le matua ita o le aofa i lau amio o le faiteine. Ma faafesagai aua ou te le inupia ou te le ulaula. Fai mai le aofa, e te lelei lava mea uma Tafito. Ae matua ivi. O isi taimi, e i ai le taimi na ma faamasino ai tu i le isi fafine na ma mafuta. Ae le tu ia au. O le matua ita o lou tuafafine. E oo mai i le taimi nei, ua le ita la, ua ou vaai mai, ua ou tama lelei. Ae ou te fai atu o le fili lena o le aofa i aso ma mafuta, o mea ai o tamaitai. Ia ua fai atu, aofa, aua e te faapena. Aua. Afai foi o le mea na sau ai lou tama, e tatau ona ou faataitai ai. Ui o lea, e aofia ai, e le o toe faapena la ua tasi lava le faamoemoe. Faafetai tele i le aofia, ua maea lau molimau, pei ona ou fai atu sa ou tapena mo le itula atoa. Ae ou talatalanoa, o uiga ia o le aofa i le ma mafutaga, talofa ua ou misia le tuafafine. Le fanau, faaaoga auupega na tau ai le aofa. E le i lafoia. O auupega o le alofa, o le finau, o le osiaiga, e le faailogaina e le aofa se tagata, pe taufesili pe aiga, na o ni sootaga lava, e ese le matautia. Le aofa, a i ai ni sese o le matai po o lou tuagane, ua uma ona ou faatoese atu ia oe. A i ai ni sese, faamagalo atu. Aua e te popole i lau fanau, o lo o i ai lou tuagane matai e vaavaai i tulaga uma. Ae faafetai i le fanau a le aofa, le autovaa mai, faifeau ma le tuafafine ma le afafine ia Mativa ma le fanau ma le toalua. Faafetai tele. Vaimoso, tatou aiga ma le tatou nuu, le ekalesia, a i ai ni sese po o ni aleu o le tina, faamagalo, lafo i fogavaa, aemaise lenei aiga. Ae o le mea sili lena ona taua, e oke, e leotele, e matua matautia upu e tautala ai, ae malosi le alofa o le loto. E i ai le mea na tupu toe faamatala si au tala laitiiti, lana tama teine lea ua maliu. O le tamaitai na alu e fai le taotoga i le falemai i le taeao lea, taeao tota, fulu ipu. A ua te i le faateia le faalogo atu ua maliu, ua sese faiga o mea. Sa ou fai ai, su, su le falemai. O le taimi lena ou te le i Minisita, ou te le i... Leai se tala a le aofa, faamaga, ae la ou te iloa, nai sasi na, a o le aofa, e pele ia ia le falemai. Ia, ua lava na tala, faatele nisi tala pe a tatou mafuta i se taimi. A o le agaga sili ona taua, faafetai tele i le Peresetene ma le Asosi o le Soifua Maloloina po o Tausisoifua, ia aemaise lava le tatou nuu ma le Ekalesia, uo ma e masani. Faafetai tele. Ia faamanuia le Atua, aua ne i maua se viiga o le tagata, ia o le Atua ia maua ai lona viiga. Faafetai.